Enw fi di Ruth. Dwi'n 19 mlwydd oed a dwi'n dod o Dinas Mawddwy. Is i ysgol Gader Dolgellau. Dwi'n astudio cemeg yma. Y peth gorau o astudio ym Mangor ydy y ffaith bod fi'n gallu gwneud y modiwlio yn Gymraeg. Ac o'n i eisiau cario ymlaen yn Gymraeg achos bod fi wedi gwneud pob peth yn Gymraeg drwy tygau ag lefel A. Mae bywyd cymdeithasol Bangor yn dda iawn. Mae'n cyfle cymdeithasu efo pobl Gymraeg achos yr GMG. A mae pawb jyst yn dod at ei gilydd ac mynd allan fatha grŵp mawr. Mae'n neis iawn. Dwi wedi ennill ysgolariaeth cymhelliant gan Coleg Cymraeg Cenedlaethol sydd yn 1,500 y flwyddyn, dwi'n meddwl. A fydd hynna'n help mawr i drio ffindio llyfrau felly er mwyn helpu fi wneud y cwrs. Dwi eisiau mynd mlaen i wneud teachers training a gobeithio bod yn athrawes cemeg yn dyfodol.